En Ventaneando con la Salud dialogamos con la odontóloga estética Caterine Osorio acerca del bruxismo y estas son las preguntas que tenemos para ella. Doctora, contémosles a los televidentes qué es el bruxismo. Hola, ¿qué tal televidentes? Les cuento que el bruxismo es un hábito parafuncional e involuntario. Consiste en apretar los dientes o rechinarlos y esto se puede presentar tanto en el día como en la noche y es más habitual de lo que nosotros pensamos. ¿Cuáles son las causas que produce el bruxismo? Las dos principales causas que desencadenan el bruxismo son el estrés y la ansiedad. ¿Cuáles son los síntomas que se presentan en el bruxismo? Los síntomas del bruxismo pueden variar de una persona a otra. Los principales síntomas que podemos presentar son dolor de cabeza, dolor de oído, sensibilidad en los músculos de la masticación, sobre todo en las mañanas que es cuando nos despertamos. También podemos presentar una sensibilidad a cambios térmicos, o sea, cuando tomamos bebidas frías o bebidas calientes, y el desgaste dental, que es el principal síntoma del bruxismo. Si existen tipos de bruxismos, cuéntenos cuáles son. Podemos hablar de dos tipos de bruxismo. El primero es cuando solo apretamos los dientes, causándole un daño solo a los cuellos. Y tenemos otro tipo de bruxismo que es el de rechinar los dientes y lo que causamos ahí es un desgaste en su borde incisal. El borde incisal es con el que nosotros cortamos y desgarramos los alimentos. ¿Qué tipo de tratamientos pueden hacerse en las personas que padecen el bruxismo? Para el tratamiento del bruxismo lo más importante es buscar a su odontólogo de cabecera para que él lo guíe y lo oriente en el tratamiento. En el tratamiento podemos emplear placas neuromio-relajantes, férulas y cuando observamos que hay dientes fracturados o con un desgaste muy avanzado, podemos rehabilitarlo, devolviéndole su forma, su tamaño, su anatomía y su funcionabilidad. ¿Cómo se puede prevenir el bruxismo? En cuanto a la prevención del bruxismo, lo más importante es llevar un estilo de vida saludable, controlar mucho los episodios de estrés y ansiedad. Y para terminar, doctora, ¿qué consejo nos da para el cuidado de nuestros dientes? Recuerda visitar al odontólogo periódicamente. Un diagnóstico a tiempo nos puede evitar una complicación más adelante. Los invito para que vengan y conozcan a Sonricafé, un consultorio que lleva en la ciudad de Pereira más de 10 años. Estamos ubicados en el edificio Antonio Correa, enseguida de la alcaldía, en el consultorio 207. La presentación personal habla por ti y tu sonrisa lo dice todo.